Lub no ntuj los snow na, tej no twb ntsuab xiab tag, ntuj no tseem los ib qho niag snow no thiab. Kuv cov zaub los snow loj tiag tiag li os. Ua no tiag tiag li. Kuv yuav mus de ib qho do noj na has. Ua cas yuav los tej lub niag snow loj ua luaj li os. Kuv cov zaub ces tuag tag li. Kuv muab khob khwb no xwb na. Qhov no kuv cog kua txob, kuv cog kua txob es twb xav tias sov sov twb sov txog 70 60 50 tej ntawd es hnub no cia li los kiag kob snow no. Ua yus, kuv cov niag zaub tom no ces tag tag li lawm. Cov niag taum mog na, taum mog yeej tsis thev no li na. Ho yog zaub no ces nws tseem kheev zog thiab, taum mog ces no li no ces tuag tag li lawm. Kuv nyuam qhuav muab txhwb tag nphoo kuv qaib rau es ua cas es los ib kob snow no es no tiag tiag. Tuag tag li os. Tam no ces kuv xuas khob khwb kuv cov niag lwm xwb os. No tiag tiag, aub tsis nyob koj los snow dawb paug li no xwb lawm. Cov dos ces zoo li no tas li. Los tej lub snow loj tiag tiag li os. Ua cas es nplooj toov twb ntsuab xiab xiab no snow tseem poob thiab ne. Cua loj heev li na, cua loj es snow poob. Nag hmo sov sov, nag hmo 66 na, hnub no ces 30 tawm ces snow cia li poob kiag li. No tiag, de cov niag dos no coj mus ua ka la paus noj no ua cas no ua luaj li os lawm. No tag npaum no kuj de puas laib. Ib zaug no snow kuj tu lawm thiab, ib zaug no snow tu lawm thiab tab sis mas no no kawg nkaus li no, snow los loj kawg nkaus li, tej zaum li muaj 1 inch thiab. Nws kuj pib yaj lawm thiab.